Asitin along mat ke ning isipet kedo thekthe, kachingri re, eklaivet kedo de, ego, attitude pu asitin along mat ke ilitum ke along tin along mat ke laso abang chepathe nangnelo. Amutpi alam abang ke hedi ilitum katherak si kethekthe ilitum ke, ilitum a-Karbi atum ke. Non labangso census along Karbi atum amutpi akemang abang ke, athepi abang ke, Karbi atum abang ke methang kardom kardi, chorkli chophejo aron atang dokok pusi ilitum ke Hindu ke chetok tilok, aron barim atum kopine sonbak chetok unvetpo pu athepi ke hala chonat. Non abang ke la lakh thom lakh phli vet a-Karbi si komane ke Hemphu nim tangho, komane ke Honghari tangho, komane ke Barithe tangho pu. Hari dhorom amen pen, arnam amen pen, eklaivet, elongvet chit, dhorom amen pen keja abangphu atum, dhorom amen pen sai keklem atum, kapangri kejapon atum, elong pen chingki pen chingvai pen ethevet riponlote choklo mati. Non ke Karbi Recho chokche, Karbi Recho diya nangchohang nangji tangho, amuka chokche tangho, alangtum kaningje chokche tangho, Barithe nangji tangho, Hemphu nim nangji tangho pu. Lapuson si kalili kalanglang kachepangjar lok, kachipu totlok, kachiningje totlok si non anta theklonglang. Akenangsot kopima halaso alam chingvai pen chethanpon pen ethevet kopima khei aman pen alam do ladak ke aron barim atum jasemet vet Hemphu Barithe mate Honghari pu pen anparta amutpi ke Karbi atum isi akhei aman pen alam si ladak kedo pulo tangte khei aphan kapathe amen pen ke elongvet chelang pen chingri pen chingki chethan pen ethevet riponlote choklo mati. Non ke kiriponji alam achingvai ave, kachingvaiponji alam ta chepathethe, non abang ke social media pen mate pherangke call, press meet call po chepu totchot, chiningje totchot. Asitin along mate ilitum jongsi kachingri re, ning isipet kedo de, lapu dinghak pulo pulo tangte Karbi atum akemang, Karbi atum kesung, Hemprek tangho, longle phelang akesung tangho pu. Asitin along akesung along abang ke kejokpetji pu ke hala ke helopik alam lo ti. Sorkar atum nangkepekji, nangkelangji pu ke helopik alam lo, helo si pini arni anta kaita ilitum ne bang amek aber pen nanglanglonglok. Pini arni anta laso apotsi kaita aphan ke nangber sitlonglok, pi apot ma pulo tangte kaita ilitum ke ining isi kedo abang chepaklang thekthedet. Non arnam arni amen ke-en anta jongsi ning isipet chepaklang thekthelang. La lakh thom lakh phli vet a-Karbi anta komane atum ke Hemphu nim chetokpo, komane atum ke aron barim, komane atum ke Honghari chetokpo, mane atum ke Barithe chetokpo pulote kopi amek pen ilitum aphan nangkelanglang. Ko-an ardi nangpilang ilitum aphan. La eklai la asapso ere Karbi jala ta anuttin ekrong lapu chethak jam. Hala pen an, hala keman pen anpar kopisi kedolang. Pasan chom krai pen anpar kopisi kedolang. Lasi jasemet pet Karbi Anglong atok eno kedo atum tame social media along kachepangjar anparte dhorom amen pen keklem kejalin atum nelitum jokjak tame kalite arnisi bak chingki chechan chingvai amat ilitum elong bak kachingki kachethan abang, apor hok amat haladak chingki sar chethan sar pen ethevet kiriponji aphan, ethevet kacheraiponji aphan, eklaivet kachepaklangpon thek jasemet pet Hindu pu abang, Hinduism mate Hindu pu halaso abang kachetokte pen Karbi atum methang bisar kindar methang chorkli chophejo kardom kardi aron do, halaso aron aphan chetokvetpo pu halason lo lapen anpar tame haladak abang ke khei kachingri lapen khei aman peng alam ta haladak do. Apotsi bang nangkapangnek choi abang klem nangne, bang nangkapapu choi abang klem nangne, eklaivet isivet pen pe ilitum klempon lonang. Lasi kadokave do-an abangphu atum tame laso abang ke anuttin nangkamatha parsikik tha, asitin nongma chepatherek meme asai klem nangne, eman kachepave asai klem nangne, bang nangkapangnek choi, kachingri re, ning isipet kedo de, ne henlo kechok, halabangso ego tangho, attitude tangho, halaso abang ilitum angbong chepavepin pen, eklaivet kachethan kachingkiponji aphan halabang bor-ipon sinang. Lasi anuttin atum tame pupu keklem kedam, dhorom amen pen karjap keklem kedam abangphu atum do-an atum tame elongvet kachingki kachethan pen, kachepalamso pen, kachingki kachethan pen itum kapachokpondetji aphan laso aphan abang bor-ipon sinang. Lasi anuttin aphan tame laso alam abang ardi enponpo si ning theklo, kali pulo tangte eman kave bang ekangnek choi, bang epu choi, e-ardi kave pen anpar akaprek thangna kalidaji bang lapen lapusi jut-i binji. Lasi anuttin do-an aphan tame choningri lethotlo lapen anuttin ta ardi enpo pusi ning theklo.